Ia, ka ko fai kau whakasi. Le au soe, o le mahalo lava le nei. Ia wha o laina i la tau. A wā o te mori mau ia te i la tau. Wa la tau maa ere ngā i le tua. Ai le tusa ma le marama. A wā o le iloa i la tau le ami tonu mai le tua. Ma ua sa ili e wha tū la tau lava ami tonu. Wa la tau le usista iai i le ami tonu mai le tua. A wā o le winga o le tū la fono ke riso lea. E o mai ai le ami tonu i e wha tua umalava. A wā o tu sia e mose e winga i le ami tonu e maua i le wha tū la fono. O le tangata na te whaia ia mea, e ola i lava ia. A o le ami tonu e maua i le wha tua, o wha pea o na whai mai. Au le wha pea ifo i lo loto. O ai se alua e le langi. O lona winga i le ia ami i a keriso, ia mario wifo. Wha pea, o ai se luifo i le mea maulalo. O lona winga, o na ia ami i a keriso, ia mario mai o ie woti. A o le a ua whai mai ai. O la talata ia te oe le upu i lau ngutu. Ma lo loto. O le upu lea, o le whatua tua o mātou tala i atu ai. A whai e te tau tino i lau ngutu, i le li o Jesu, ma whatua tua i lau loto o toi whatuina mai o ia e le tua na ie woti. E whaola ina ai oe. A wā o le loto e whatua tua ai, e o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tau tino ai, e o mai ai le ola. O le maka upu la leo, leo ke whika la ngoi ai. Aranga i popu kai. A le maka upe ke le. A nganga ua koko aku. A o ke wha au kuinga la u wha malosi. I le whai upo iwa, ma le whai upo sifuru. O le amakanga mai ngona maka upu lea. Whai mai o le mea renga ngau ngau iai la pesikolo leo paulo. Inga ia wha au la inga. Ningu leo Israel. A whai mai la. E mai ngā i le tua. Ma le malama. E iai o la kou loko e whika po i le tua. A whai mai le malama. O le wingo le malama. O ngā leo iai le loko. O mea iai lo loko. E iai foi mea umaro mafofau mo lo kingo akoa. A le iai lo loko se mea. E le mawhai foi un whakingo se mea. O le me foi la le kupu i le. O la ku maua ia le whakua i le tua. Ai whakua la kou. I le. E whakua la i la kou. E le whatutua. A wā wale i loa i la tau le ami o tonu mai le tua. Ma ua sa i le whatu la tau lava ami o tonu. Wa la tau le usista iai i le ami o tonu mai le tua. A wā o le iunga o le tū la fono o ke riso ia. E o mai ai le ami o tonu i e whatuatua umalava. O longo minga, e le karikongu ringu i le mele, ai o ala ko sa ili la ko amikong, femen ko li wala ko o sa ili la amikong, la amikong le kula fongo. O le la ko fa mal malama ko ye paulo. Ai fa me lor fa u po li manga fa me ye le fa mai. A wa o tusia e mose. Ile tusia e winga i le amitono e mo we fa i tu la fono. O tangata na fa ye mea. E ola i lava ia. Ia esa. A whai ake mga oe ke ole kura fongo ke ola ia oe. E kausi uma foi me kura fongo renga mere tu ia ke oe. A wa aka ko whai kau ia ile kusi la kartia. Along mka upe kolum long whai upe lufulima. Nga sa wai. O kai kama lea. Sa kako sa amai e ia kako i kako malama i la mi tono le tua. O kai kama lea o kura fongo. Inga ua maua. Ua mariu ia sumo koe kumangumalo mai. Lea ua maira ngampa ia. Le la u ka ko wola ngai. O le mena le ka mfai e ko ia la psikolo. Inga ia ka kai mai ngu le. I le ami tono le tu le mele ia. Ai fa me le o le liu. Le mai o faia era ko la ko ami tono. A le sa orka la mose. A faia e ke fakua oe ile kula fongo. Ia ola ia oe. Ma kausi uma ia mea. Lango mea uma ia. O le iunga. O le tua lea. Fai mai da ole. Fai upoe. E valu. A ole a ua fai mai ai. O le kala lea kusipai po lea me ufai mai ai. O le mela lea ukau mai. O le fasidi a lea. Ai koe kali a ei la ua piskolo. Fai mai lea kali a la ua piskolo. A lea ufai mai ai.
ua lata ia te oe le upu i lo ngutu. Ma lo loto. O le upu lea o le whaatuatua. O lo mātou te tāla i atu. E mātou te tāla i atu ai. O le upu lea o le wala kalaka i lo fufonga ma lo nguku. Waku le. Awa o le kula fongo. E iei longa se senga. O le kula fongo le fai mai e fai upu e onga ma le fai upu e fiku. E ke koe alu e koe wala au po feo i ele tua. E ke koe alu e koe sa ili po feo iai. A le mele kom fai ele au le aposkolo mali. O le ngang pa ia le kako maua. E ke wala au sa o le se va. O ku sa o ala wala au le tua. Le le kako ia ngir kai min ngai. A fai o lani me lo manga o ke manga ave e ave a. O fai mai lo fai upu le ke manga o fa ku ai e maka. A fai e te tau tino lo ngutu. I le li o Yesu ma fa tua i lo loto. O toi fa tuina mai o ia. E le tua na ye woti. E fa ole na yo. O le ku konga le o mele. Maka fo ya o malonga. Fa pe wa sawe e o fa ku ro wola e ve Yesu ma mo ri mo fa. O le kusia le o po fo de e sa o fa ya o. Po e mal mal mai e mele. A mele. A fa ka ko kile mal mal mai. Nganga ka ko fa ka. Ele ola ka ko fa ka. O le mele fa me ia e karikongu i lo loko. A karikongu lo loko kau kala mai lo fonga. On sa wele upo le ola. O le ola la le au mai i. O le ola nga le upo le tua. A fai ke mori mai waku i soskangaka. E ola le upo nga. E ke mori mai waku i lesi. O nga osaku leo lesi mori mai i lesi. Ua o se solo le upo, ua ola le upo. Onga lea, onga o lo koisi ku la fongo ma le fingalo le tua. O le mele o le manga o yele tua. Ia kako wola mara malama i long fingalo. Fai mai, e whapa ia inga leo langa o kangakai. E whapa ia inga leo langa o kangakai pipi i le tua. O mea uma foi la e kia le ka lai po le fingalo le tua. E ka kaunga pa ia mea uma. A whai a mongi lau wha o kanga. Koe susu e ama e koe kilikilo iai. O fea i elo karkongunga nga. Fai mai a e o mai le ola. O nga e whakua kua le iai. Ma o mai ai le mea tonu le tua. O le mea kongu lea. O le mea kongu le tua. E le ma whainga so ngā alu le mea kongu le tua. Wanga ngāle kanga ka wola whapa ienga. Wanga ngāle kanga ka wakausi le upo le tua. Ma sa wali e so uma. Langa o le mea le nga whaima. E le ka la a le tua i a yopu. E le ai se tusa ma le wawanga yopu. Wa sao la ngā mio ma ngā mio tonu. E makau le tua ma alo ese mea danga. O le mea neng whaime ei. Le whaimai, e makau le tua ma alo ese mea danga. A whai la e ke karikongo lau loko i kau kingonga lea. O nga e makau ai le tua. O nga e alo ese le mea danga ia. O nga whapai e inga leo lo o langa i le tua. O nga kau ngu ai lea. O le ale mea ki kala iaku. E lako ale upo le ola i lo fonga. E le ai se mea whaalawe le venga ai. Le upo le tua mai lo fonga. Pe a whai. E ke kau kala i e suma. O le ola fwai leo o e maa. Langa o le mea. O le mea lea. Langa kupu mai rea makanga. Nga se sere kala inga. Nga se sere kala inga nga avele. Ele au kusi upu ma le au fasaio. Ele kaimi inga o soifua mai Yesu. Fa me ngā fio mai le. Da angelu ma le langi. Fa me ale mea nga wa ieka ngaka. Ua, le wari uma lenga leo ai. Ka mai whaalonga i mea le mafui e. Ma le mamalu le angelu lenga sau. Fa mai la. Fa mai ua ki kemu la ko kingo ma ua pei on kanga woki. O le la ua la ko whaalongo i mea ua kukupu. Ai ri va ai e la ko maka i soifua mai o Yesu. O ngo mai le o le tau leo la angelu. Fa mai ua ki ai lunga o le mea nga kangumi a Yesu. O ngo aku leo whiwhinga ia ko orua. O ngā kore whiwhinga ia ko orua o waifo Maria le makitara. Ma lesi Maria. Ai whai mai le angeru. Wa whiwhewe la leo vaenga leo i ori mamalu o le angeru le ki e mai ringunga. Ka kore le angeru. O mai. E leo inga Yesu o Yesu wadu. Wa koe ku mai. Ai o i karilaia. I le mea wama whai ako Yesu. E la koke whelo ia i mongso. O ngā whai ako leo. O ngā whio ase leo o le angeru mai. Ai o mai loa wari le ai o mara malama ele wari ringa o ke ele malunga ai
E aku i orku mau le Yesu. O ngolo le ave la ko e mongi a me ngara ko fa longo yai. Ai fa mera fa seio. Fa mai wo le fa seio me la ku sipu kar kar ngo. Fa mai lo le kala le fa seio. Ia vai o ko. O ko ke ko kala me nga. Ai ora ma ko kongi ku pe ya ko. Ko wo le. Ma kala ya ku kala. O Yesu ngo me yong so ngoi. Ka ko vai la kar sele. Wa kele kala ese mai le. Kala inga le alu kongo la langin. O isi o kala me feme resko ku. Ai fa mai le kala ku spai ale. A e kar kongu lo loko. Ka kingo lo. Nga o mai le la ya. O nga fa ku le yai. O mai ai le la mi ton. La mi kongu le tu. Fa mai le o nga ka la ku le. Ai la ku le upolola. O le upula le ola. O le wa waku. E ola ai le skanka ya ki oi. O le mela le ke fa ko. O le soka inga le menga o manga wai. O le kala inga la ka ko. I ka ko fa pa inga. Ka ko sa vale kusa mala o le tua. On ka ko kala i le fionga le tua. E la ku le upure ka ko ko lai. E la ko ma ola ko e meres. E so ko ai res. E ola ko eles. Ongo wa. Wa ola le upu. O le ola ko ya ka ko le nga ma ka ko. Ia wa e le inga ka ko. Fa ma mal ma ka ko fa pa ia le swa fo Yesu. Inga ke ya wa e ko siaki lau fa ka nga po fa fe. Wa mele le nga wa ngara ingo ko fe ko. So ki wo ko fe sida ya ke. Po ha mai lau fa ka. Ya la se ki kam. Ya la le ya me. Ongo fe ka wa le mo va vai yo fa pe. Ya me la yo le fe me le cho ke vai. O ke alo se me lang. Ai o sa vali mo muri le ri. Ongo mo wai le ola le. Au mai le upu le tu lo nga ngo ko kala kwa la ku va ven. Ka ko lo fo ya pete. Pekeru nga savali pekeru ai mai ka mai fa ka kia o ka fora wala. Nga savali lo pekeru. Ai ko ke lo. Por ka ko nga le nga fa ye pekeru i. Ko kingo nga le nga fa siri fa kolo ye Yesu. A fa me ya pekeru. Fa ko Yesu ke la fa ya kia. Fa me pekeru. Yo nga ki si le fia o ke la fa ya kia. Ko fa siri le Yesu. A fa me o ke la fa ya kia. La e lo le tua. E Yesu. Ele o yai le loko pekeru i me le fa ko. La e ngo fo pe ya fo le me fo le la siri a ku le siri si le fa penga. Ai nga ki le o ka fa ka wa inga siri Yesu. O fa siri long kolo Yesu. Fa me le o ki nga lo ko le le pekeru. Yo ko fa ki nga wa fa so Yesu. Ala e manga o Yesu. Se kali sa o mai ya pekeru. Nga ke lo ai me fa me le kala a pekeru. Leli se wa lo u mamea. Wa sira fia u mamea. O ke alofa ya ke oi. O le kari nga pekeru. O fa mangwia la leo ia e tua. Le la fia wa pekeru mo le. Le la kai ming soi fuai pekeru. Ia wa halu wa venga o pekeru. Ia, fa mea. Wala nga wa maua e pekeru wa venga. O ngo le makau le tua. Makari kongu fa maongi i longa loko. E sa vali i upo le fionga le tua. Ia o sa fa malo si akunga nga pe a fa koru ame. Ia fa mangwia ke le mai le tua le kako mafkanga. Pa soi fuai ia me mangwia. Amen. Ja, mo pe ele vi inga mal fa tai lo tato mtai sili lang. On fa ye on tato to e fula in le tai au matanga fie. Ja, ole a le ai se isi upo to fa ya tu o na o mo na fa talo fa to le matai tai pe fo le fa launga. Ja, ole lo tu la ya tu. Lo u stai. Te wo to fa pe te ya wo tu o tu ilunga. Le ai o lo ustai le matou tai tai. A fai mai atia. O ele si tato fai launga. Na tumu au le fefe. A toa le luava yasa o mawhau whaupo le asa o me la fai. A au tilo atu i. A mata mai le lenga le iluma o fai fe au uma. So o atua i malesi lenga o fai fe au. Fai fe au fa malo lo. O e sa fai fe au mo mua, o lea o tātou fai lotu whaatasi. O ai e ata la unga ia. O lea foi whatoa umatu lea o ngā whaa. Tu spa ia lena umatu nei na o mail tato e kalesia. Masalo ato tele ni se le i o lea onga lea ai pena wa uea. O lea la leo le whainga tā. O no utu atu i luma nei. Ia, ai o leo sta. O leo sta i. I whatanunga tai ta.
O te au mai ai le tala le nei, a wā o le tusi ale nei. O ie o lo e lau whai tau o moe lo. Te whiu e tau whai tau le tusi pa ia o atu, ma mau atu i tua. E latu ala o whai tau, ma ngata i le tusi lea. O le kenese e lua sifunu ma le lua. Le ma mau atu tua e lufu lua, ana whapeo le walu ia. O le kenese e lua sifunu ma le lua. O le tala masani. A whapea i se isi e na te le ilo o le tala nenei. Ne le o ela se whaifi au. O le tala ia apera, mo malona atali o Isaako. E tofo mai le atua ia apera amo. Po o fea o iailo na ustai. Pe ustai le tau ina pe le ai. Fai mai le whaatanunga, le leo mai le langi le tua. Tui lunga e velo atali e o siel tau langa. Na toi fesili apera amo isesi. Pena toi whapea atu le tua whaatali la se whai mo se whamawhaenga lo tō lua malantama. E le i fesili se isi e amai e se isi manatu. Peo le a se mea na te whai e toi sui e le manatu o le tua. Pe whapea i whafoi no lo se hei tau le lo matua. E le ai. Whai mai a. Wa malama le tae au atu i lunga. Wha no fōla na asini ma lau i whawhie ma ave mana au au. Ma oloa, ma le tama. E le i toi whesilia i se tasi. Awa ana toi whesili se isi. E wa tupu whawilate. Wa misa ma lo matua, pēmela lo matua, e ko a kasi ala o ka maala e alu e avengi maa mo e osi e lau kaulaka. O le tala le nae e ilo ai, le usi tai o le toina. E le i whaalongo i ses. O ai a whaalongo i ai. E le e whaalongo i longa atua. Usi tai i le atua. Lona lua. Na su e mai le atua. I le alofa. Po feo i le alofa o apera amo. Pe alofa apera amo. I le atua. Pe alofa i mea na avatu e le atua i ate ia. Mantua foi. O le atali il nei to atasi o apera amo. Na ata apera amo fai peta tonu le atua. Fa fena toi whanau se tama i te au o matua. Fa pe foi lo tolu. E na fai e le atua fa venga ma ave i le atali. O sila fia lai apera amo o mea na mai le atua. A fai mai le atua e ave ave. E le fai mai le atua e si. O ai sili e le alofa o apera amo. O le atua e apo o mea na mai e le atua e ate. Ia leo tato i loa. Na manu marolo na alofa ilo na atua. Na ilo le alofa i se isi a mea. Rona tolu. O le fatu atua. O le fatu atua. O le mea le sili atu o na matau tia foi. I le olanga o le toina. O le fatu atua. Ai foi na o lava i le mea na tau mai e o siel tau langa. O lava. Da toi te sili ale tama. No na tali. Tama. O le wai fafie wai le afisi. Au fea se mamoe. E o siel tau langa. O le tali ale tangata ua tomu le fatu atua. E au mai lava i le atua se tama i mamoe mana. E fai e le tatau langa mu. O se tali na amata utia. Ona o la lava e whaatua, tua lava apera amo. O le atua lea e usitai ei. Lea ualu lava e whaile me whinangaro e le atua. Na wha umi a le atua pe mo i lava le whaatua tua le toina. Na o lava na ua tano atu i le polo. O le awha o le oti. Ona wala au mai leo le atua. O le se manatu au tu i le tusi nei. O te whapea ai. O tofo tofonga. O fai te toai e manuia o le atua. A tofo mai le atua i a te oe. Ua lata mai fo i le fai te toa o na manuia i a te oe. E le whapea te tofo mai le atua i a te oe. Tofo mai ina ia wha. Ina ia wha mausali i ngai lau tali tonu i a te ia. Ia wha mausali i ngai lau a mio i te savali ai te miuma. Ina ia e loa. O le atua le te tapua e ai, o le atua sili atu i atua uma. O ia na whaia mea uma mo oe. O whao so songa, o le senga o le whao so songa le te apolo, ma le whao, ma le,
I tofutofonga si Apollo ma tofutofonga le atua. O tofutofonga le atua ina ia e maua le manuia. Tofutofonga satani ia e pa ua tua ila lo. O le senga ia tofutofonga ia e lua. A tofutofo o e le atua. O la lava ia le awala e fai e le atua ina ia e mautino. Pe te whaatua tua, pe te alofa ia te ia. E se toe maua ila le manuia. O le manuia la le sili atu na ilo manuia e fia e olo e mafaufau ia. Na maua se manuia o Abraham o i le neimea. I oe, te le manuia. Wa tu mo ile la lolangi le manuia. Na ile fai upe sulfitu. O le tusilea. Te whaato de ina lau whanau e pe one o le matawhau. Tu o le langi. E fai fo i lau whanau. E manuia ai. No umo le laulang. Se iwa aile le te leo le manuia na tu mai le tua. Pe a e whaatua tua, ma e talitonu, ma e alofa ia te ia sili atu i se isi alofa. O le mea la le fai mai eile manatu au tūlea. Ia o tofutofonga o le fai te toa ia o manuia o le atua. Ia, o to uma te akono, fai fiauma. O le a se whalongona wa e maua mai i lau au nanga i le atua. O ni ani mea wa e whalongoina o sui i lau o langa, i lau ngalue. Po wa e maua ea ni mea ese atu na i lo mea ia ua hoi ia le taluna e soifua mai, ma e ngalue. Ia a fai o iei ni suinga o lau o langa. Tasi le na vaenga, fai mai ei. O suinga o lau o langa e te whaia, e te maua mea nei, pe a e whatua tua i le atua. Pe a e whaia lona finangalo. O mea umala ie, e o lua malau a mio. O a mio wha alia. I le teimi e te wheloa i atua i lea, ma lea, ma lea. O a mio i e loa ai. O lewa e sui mai le mea sa e iei. I le mea le te iei te minei. Ia, o se whamalosi na mo i tātou le nei tai au. Koi fua mai manuia le rofo le tua. Amen. Ia, matalo wha atu i tātou e kalesia. Ia, ono le taimi, ia tātou te oa le taimi, ia. O ia e folo a le mea whamerita i tai e 5 minute, ia. Au fita tua, ia. Pio launga i tū la, ia ai. Mai le wha malosi le 5 minute. Ia o ngā ia te i tātou. Ia, o whiu e mawhau po le asa uwha malosi nei tai au. Ia, au le na maua, ia le na launga i uso, ia na launga la aso sa. Se wha malosi na mo i tātou nei tai au. E wha pea, o Yesu o le vine moni, o i tātou o la. E te tau o na teu ina. Ai mana ia tu e o le upu. E te tau o na o ina. Ia, le utala leo le matua vaenga tama. O au tau o le wha o le tanga. Mena e tau ai lea o ina. Le mawhaina alu tangata e tau pe a lea o ina. E te tau ni tangata tau o na o ina. Wa iei whaafi tau lea ngā luenga. O fia le neia sa. Ia te i mātou ia. Pe o Paulo male. Uso ia tau. E le whai ngō fie. Le mātutua le wai ai. A mo si mai ano fōi luma nei. Ona o lea. O le ngā luenga le tua. Mana o mia i tātou te tātou. O na tātou ngā lulue. Manu o hao. Ana iei le pō. E tau on tātou ngā lulue manu o hao. Ne i o mai le pō. E le mawhai o na tātou ngā lulue. Tātou wa aile so i fuanga ua suia. Ma mea ua tūlai mai. E te tau ia te i tātou. O na whao ngā. Ia mea o loa o ina i tātou. E lea o ngā o lea o ina i tātou. A tātou te nofo ama i tātou. Te tauna o tātou ma whaatau nuu. Le fina ngalo lea tua. Na manao ia te i tātou. Te tauna o ina i tātou ma tātou tutupu. Ia ma tātou oe whao ngā. Ia maua ni a nganga mo lea tua. Ai lea o ngā lo tātou whaalongo pēa i le upu, whaalongo pēa le upu.
ma tātou nofo ai pēr, e te tau na whao ngā o tātou wōlanga, a wā o le fina ngalo le atua i tātou, ia tātou wo e whainu u umalawa maso, ia whapena o na papatiso le suafo le tamā, ma le alo, ma le angangapa, ia o se wha malo sina mo i tātou le nei, ona o le taimi ua pupu, ia to e lua fo i whai la unga ia te toa le matou mafutanga tamā, ona o le suafo i Yesu. Amen. Ele koe lua koe kasi koe awa umaro. Ia, maro le se fo manuia, malangi e marka koe ngā lotu nei tai au. E pe o au tuo ngi masinga e lua o ke topa man masinga nei. O le invite and connect. O le invite kusa, ia, o le walaulia ma whafsotai. Whafsotai me kakari ngakai whafsotai, kai mai loko. Ia whafsotai mlo kako li o Yesu Keriso. La whai kaukunga la e le tusi le Apollo le kusi ofisa le loko neto o lon tau pue lima. Ia alfa upule esfulwalu kau losfulu e whapea. Me uma foi mai le tua ia. O uma ona whaleleia e ia i tātou ia te ia talu Yesu Keriso. O tuina mai foi ia te i mātou ngā luenga o le leinga. Le nei, sa ia Keriso le tua o whaleleia e ia la langi ia te ia o le tā ua ala tō ang sala ia te lātou o ia tuina mai foi ia te i mātou le upu o le leinga. O le nei, o sa wale i mātou o Keriso. Pese i o ai oi mai le tua i ata outou e i mātou. Mātou te ole atu o sui i mātou o Keriso. I outou le leima le tua. O le wala au le tua mo i tātou. Ele se kamai wala au. O se o whatu tua ina i tātou e le tua. Tātou te o atu e whainga luanga le o le tāla i atu. Ma au mutanga te tonu o whaotanga. Lefa male apostolo Apollo, mai. O sui tātou o Keriso. E whai sui o malo, e sui kako malo lai Canberra. A ese me mga kako malo i, e awala ma kako sui le alu malo o Australia. A mala, mga whai Australia fi kalungol kako malo Samoa. E awala e oso mai, e mai i kako empasa lai o, e ngā longo le Samoa. Longo wingala, o kako. E lein ka ngaka whakauwaa le sui whangpa ia le tua. A ka mele le ambassador. O skofinga mau lunga kelea. Ka wawai ei. Diplomatic ministers of the highest rank. Ka konga si whangpa ia le tua. Au ka ke mangaku mau lalo, waai mau lalo o ki le invasion mea, o ki pala ai. Le ngausi makulpe se le ang whaafi alu. E le alusa ka pala ai. E le alusa ka mai ka ika. Anga kai koa loto. E alu e awil au le tua. O ka ko sui mamalu o le tua la langi ngei. Ka ko ke kau i ngā aku. Singa ngaro pa ia o le tua. Inga ua la koe fo Yesu langi. Ang koe upu e ngwhai. Pei wha ka kou. Ka kua malanga se mea. Au alfoi malanga e whakulo kolua. E whalika whangau. Ko anga o loko. E whapenga. E whapenga whala Yesu inga la halu Yesu ma Yesu inga oso. Ma te ruful walu, whai upo sui walu, lusful, mai. Mai Yesu, o ko inga mai e ta maa le pule umalawa o le langi man la langi a te ia, mai. O la ia, lo wa kua pule a kua ki au ai. E whai no umu so. Ma ele ngaka o whakongu ka ko Yesu o ki au. O e ka ko le pule. Authority. Ai whamai le o le ngā luenga e mua whai upo e walu, whai mai. Au la ko ki au. Whakaikali se e fio mai le ngang pa ia. Onko uola, o le mana le nai whainga luenga. Longa wenga, singa le kua. Ua kope ka ko uo. Au aku lunga o whakaikali. Kali se i whekalai mai le ngang pa ia. Alu mele. Ako man kua fo malanga o sese a solo Israelu le koafa. E o ngā mai le kua, i o le o. Kele ko whalonga kau ke le lak. E mai mea mosi. Se sau kako uo. A ke ele saulonga winga e wale mako e whapenga kākau. Au ka ke rasinga mele o tala inga. Ma ai. E whaasingo me lawe le ngang pa ian me kau ki o iai.
O sa haungi fo ele ngang pa ia va ele toga ven ka ko ki fai. Ma mam lo ko lo va so le ma fa ang ma sia si official lo kunna. Ma ka kula. Na e ku so lo si tinga ngai o lo vai. Ki nga ngo fa ma le lo fa klo ki nga lo vai. E ku sa va so fingele a lo fa klo tua la fa va venga. La ka kalo fa ma lo le vai fingele. E ngofa marasi finga fa wai. En fa makalo moe. Fa mai yes please. Fa ia o le kua le makal kongi le kua fa malolong. Fa malolong. Le o mi pe o le kolmingo ke po fa kua. Okay mai le kinga ia ko fai. Fa ia vai oi. O le kua lo fa ia te oi. Lo fa se kasi. O le kua fa malo o ia o le kua fa malo longa. A kai mla le fa fa malo longa. Ala fe o se le maka mau kilo mai po ama me va le ia fai. Ale lo. O le manga nga le nga mai le ku ka ki fe nga luanga. O ke le ko mama ai pe o kilo mai ka pe o ke fefe. Nga fa me le kua ia fa malo lo va finga le. Fa ko fin sa la fa malo lo. Fa pe nga. O ka ki fefe o ka ki pala ai. Ka ko lo ko kele. Ka ko le manga. Le mana le tu e fai nga luanga. E kamai kiki ang asulong ka sanga sa kukui. Ise kamai i awala ngai oi in New York. O mangawa ngaka o mangawa fuera fam singo le alfale. Ai kukua la kiki len fongo mai. E ki fia lu langi, pe ki fia lu seoli. E mko fa kufang kamai pe panga fonga le ka o ngaka la wala tau langi. Sa lo fam singo o umar fa sa la alfale. Vakul ka mai kiki le fas pepala ke ke from singo. Me le ai ki le fia lu langi. Na ka mai kiki. Lo winga la kia lu seoli. You are going to hell. Kala ka mai kiki. Alu from singo le fale. Ole mo se mo le malo lo le po fefe. Pole. Pawanga le upun fa ka mai kiki. Fia lu langi. Pe ki fia lu le. Ale kia lu seoli. Ai sia. Fa mai le Yesu. O ke a ke o kou se kau lava nga ka anga. La ka mai upe lako. Pau la ka mai upe ka mai keki. You either go to heaven or to hell. Pau nga upe ka mai keki. Ai fefe e musala mo le fa msingo lea. Alu le fale fa la inga ia malonga ainga. O ka ke fefe. Ka ko o li infai pule on malo le tuo au inga mai ka kou. Ka la il ka la lei. Sai fa se au sa sia singu sa mo. La ko fa au le e fingi fa ka lai. E fa ngai fa ka lai ku ngu le. La ko ma lo e fa au le sfal val. Pa o le pu fo ko ma lo finga le fa nga vai. E lo fa Yesu ya e. Alo le ko ma lo e al ko fo il fale. Ai fa ai ma nga me fa nga o lo ko le. La ka ngi o we lo ko le il fale. Very upset. Fa ko ma ola na ola nga ka ngi mo. Kamalo ke fa le sa vali mai ke fo ngo me folang kala ya u ki ngaro lo ko le mo sa malolo ka mo lo ka me ke la vale o la ia kala le fa au lang fa mo kinga ai ka fa o fa ngo ke lo fa Yesu ya ai ai o le upu alu man mana la ngale mango le ko ai ko ke fa pe ka ke pala ai a fa ko fa au lo fa Yesu ya ai pa ngalo pung fa ai o la sa o la inga lo ku sala mo ko kulim kalir fa ka ngale ko se ka mai upu kon mali ko ala ya lu manga fa mai le ko le fo mai lang upu ka kia nga le ko pe ke rai keki o ka mai keki ka makua ka fio lolo pe ki fa tau va le se fa tau va lu mo o le tu am long malo ka ko nga fifilie le ko ka mai nga mo le sa ka la fo e tama to filau i ka ko lo fa pa ye inga ma le ka la ngai nga luma inga o le au so e kalai fa maru po Yesu o e fatu tua e muli mai a te la to fa ilonga ia fa mai a u nga ka le oki pe ingu se me onga le oki ka fa malolo i mai swafo Yesu ya fa lolo fa ka ko li malungo mai ngo malolo le ya o ya ke ka ko le mana le ngau le tua
Lea se me whainkai ka kuolanga, o lea se me... O fese mek se walvali, e almulo mo kingoa, se me le masenga e alui. La wei ngā kalu saungi le koe ke lako e kau aku i eire e kala lei. E ke lako, o ta tala fo ele tūle roto o tangata le nā, e kalia le upu le elwa. Sa ua lewa tau sanga o tele o awa lusfulu. Sa kusi mespanka e a. Pe ma whainga o alu kai le Brisbane Court, Magistrate Court. E whaisa mo ni mau ia. O me kau kaka ua whaalo inga o tile inga whaalo tanga. Ngo alu lo le kai. Lako pangkal muka mi o vale al pangkal yang kusi mai. Kai ko lua le au kafa. Kai aku e hen kafi kua. Bak lo le fa ko msingo. Ia ku lunga fa mai sau kala. Sau kala po le almele ale mfainga ko fa fo o New Zealand. Ku lo lunga le fa mai. Oh. O ko le inga Yesu fa mai uri fa ola o suila o amio. Ele uma fa msingo. Ia. Fasa ole fam singo ngi e fasa le ngol nga e sango falongo le ngo Yesu le ngo le ko kongo fam singo ngi umalo famalo le fam singo ya ka komalo lo mo singo kula o sa lo fa ka lo ko fe male sangis ole me fengo ai o keke o kingo pala ai aso wa fo lo ko kingo nga le o mangsa ngia ka kingo nga ka o ku e fam singo e moi o le kua e suia le tuolo langa tangata pe a sala momon e fa o le mfainga ai le sanguisi mai nguri kofe fa kulo le kua so le o le o fa mai fa ka kinga le fa ma singo e saro nga ka ulo suafa ko ngole on fa singo mlanga pa ia alu o lau ka kinga lava nga o mangsa ngia alu e fa ka kinga alu ke kwala wala au fam singo ko lunga ma le lo sunga fam singo ke fa sa ma le suafo le tua ma Yesu ka u kongo lo fam singo ak fa ya e moni ma fa ma ongi le lo fo le tua en ka kire lo fo le tua e ka ka salmo mo e fa la inga suia le langa suia mio au fa sa la po le ko le ngoko fam singo le a se fa longo si ka la ya ku suafo Yesu kongo le lai kumu le leo makaka. O le msisi koi pisa o lo longo o makalinga. On ka kianga le tua. Ka kola ko kele o pala ai o le fefe. O ka usafo Yesu so se mea. E nga umale e kulo lunga le loia le immigration. Ko si mai. Ngai ka mai anga sala i laso le van ke ala ngo ko fa ngaku uma mai me vale nga fai. Fai ya, me ram singo, fa o so kanga lo nga pa e ka me ram singo ma ke au. Fa ko ram singo le loia immigration. La sungo. E le kamale le fa no fa singo, o pankala ko mai o. Vai fenga le tu. E ma ka kia le tu. Alu malo mo tino. Alu o te fefe o te population mea. Ka ke vai malava. Ka ke vai malava ka ke loko vai ngiskaimi. Ya, alo fa mai Yesu. O lo va kore mana ya te oto. Nga ka wonga, ka kanga e ke e mai a ko ngai fa sala pu ko le ko lang. O le mai le ka o le ka kom, o le anga nga ma. Pisi solo. Pisi fa masingo ka ma lungo ma lo ma. Le ka kom nga kere me se va, ka ko le ka kom le tu. Ko longo fe au. O ka ko fa mai polo. O ka ko o li o fai pule o ming skar ma lo le tua wala winga le tua ka kio e ka la ilang kala le ka kia ka la akul kala le o le ven ka kala le ko loko ka kala e urufia le upo le tua fa malos e manguer ka ko ainga ya o se upo ba mo ka ko le ngai